fansoun sipwele poputani ach ei aruan kinikin. Me mwan ach sipwe poputa, upwe akkom pwarata ei kapasen kinisou ngeni Kot ren fan itan manau me pochokun mi fang ngeni emon me emon kich sia pwal tongeni chufengen lon ei lenian. Me mwan ach sipwe soposopolo, sipwe ani fitach kol, upwe tungor ngeni samach ren Pastor Kayam, somosen arom tongeni suki ach ei chufengen ren iotek. Rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has. Praise God. Pwal ew, en epek, this is the day. Salo. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, I will rejoice, yes, I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Meinisin, this is the day that the Lord has made. Oh, yes. Rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has. Praise the Lord. Iei ewe ran, pochokul, iei ewe ran. Oh, iei ewe ran, iei ewe ran, Kot a foratiw, Kot a foratiw. Oh yes, sipwele pwapwa, sipwele pwapwa lon ei ran ikenai, lon ei ran ikenai. Oh, iei ewe ran, Kot a for. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ran ikenai. Iei ewe ran, iei ewe ran, Kot a forat. Pwal ew, iei ewe ran, nge pwal ekis amelimel, smile. Oh, this ewe ran, iei ewe ran, Kot a foratiw, Kot a foratiw. Oh, sipwele pwapwa, sipwele pwapwa lon ei ran ikenai, lon ei ran ikenai. Iei ewe ran, Kot a foratiw. Sipwele pwapwa lon ei ran ikenai. Iei ewe ran, iei ewe ran, Kot a forat. Ouse mochen sai ngeni last time, iei ewe ran. Praise the Lord. Iei ewe ran, iei ewe ran, Kot a foratiw, Kot a foratiw. Oh, sipwele pwapwa, sipwele pwapwa lon ei ran ikenai, lon ei ran ikenai. Iei ewe ran, Kot a foratiw. Sipwele pwapwa lon ei ran ikenai. Iei ewe ran, iei ewe ran, Kot a foratiw. Oh, glory, hallelujah. lopolop. Sipwe lopolop. Sipwe lopolop. Sipwe pupures. Sipwe pupures. Sipwe pwarikirik. Sipwe pwarikirik. Fan iten ie, fan iten ie? Fan iten ie, fan iten ie? Sipwe lopolop. Sipwe lopolop. Sipwe pupurek. Sipwe pupurek. Sipwe pwarikirik. Sipwe pwarikirik. Fan iten ie, fan iten ie? Fan iten ie, fan iten ie? Praise God. Alon chon kutu. Oua la oua pwal lewen. A pwal lewen sefan. Ausap chupang, ausap tilukop. Mesei ese memmes, mi chok sesefeto chok. Pokiten esap fori ei, pwe lifangei me ren Kot. Ia, upwal kilisou Kot pwe iei ai first time ai upwe eani sokkan ren atetel. Ina pwata upwe turou, enletin turou won ami meinisin akkom. Are pwe esap ititoch ach kapas, are pungopungoch ach angangen atetel. Nge lapalon upwe pwarata ai kapasen kilisou Kot pwe sia pwal kilei pwe iei masouan ikenai fan itach. Iwe ma, non ei fansoun epwe ekis kola, sipwe mo eani 3 seken, sipwe mo 3 seken chok, sipwe amelimel fengen. Amelimel ngeni emon na. Smile, let the joy, the love from our hearts come up to the surface and show on our face. Pwari ngeni emon me emon kich. Met chok ikilei ren ei kinikinin fansoun, ren program, upwe turou, are pwe mi wor ran inach kewe ren Women Ministry. Epwe chok pwal iei tettelin, epwe Women Ministry, Men Ministry, semach kewe, iwe sa ngeni youth, repwap sa ngeni. So, are pwal wor kasiwel, so pwal, so.